kiri jak sana. Kan tao cái này. Borok ini kocak aman ya lagi nasi. Fungka hamjatno no hingke haino hai lamsogo ani Shelidailyvlog family wo hingke kha khoyono jotno kaham kreng tongmaina hane angbo kaham kreng no tongo haike norok baitini haino hai maralayo kha hingke norok ano tini ani puila vlog nogoi mankhana ang tamo twijak hingke obo hingke Chakamura ni bubar yaobo ang tini tamni bagai tikha hingke nongno saikhana rwano tini hingke ang absuk dini sinro bubar da bar ni nai tongmani tini se mansio hangke tini hingke jeng oboni bora snamui chalainai heke norok bo nai tongdi ang bai baksa joya sake tini sung snamui chalainai ke tho tabuk snam laigena ta. Hage angora tamo rinai nyorok bonai tongde ang bai baksa joya sake ge tabuk obono sulainai shui akoi tam norok nai tongdi te ang oboni bagai hingke mairum luk chomoi kangke abono bo hulnai huleine omo bai mix rok khainai norok nai tongdi to ang bai baksa joya sake. Haike tabuk shuirok bo pai bai hangke ba hangke tabuk oro tamori nai naidi pias bai mosok thangna ang gura kha raina kha hangke tabuk ang obono bori nai oro gomori nai ang oro awan rok bulnai heke aboni pore ang obono share nai ta hangke bui baksa hangke to pias gura rok khe riya ba pias rok riya hepano ang hangke tini pias bai mosok thangno gura khe ri rekha hingke obo hangke ang thasingo awan chomui nai holi bo paikha hingke tabuk obo oro ri rekha ta hingke oro som kha ri rekha ang. Haino hai fungka hamjatno no hingke tini hingke ang sara 5ta no bachakha bachaoinai tabuk yang kisa noklao himi tongmani giyang na hadi norok chini wak rok khairengma singjake haino mogoi tonglai jajakha o kuphur hingke ano tamjana na singmang tongo na hala marke. Tam kiri jak sana. Funga ciri amti khe berai khangke belai khe tongthogona hingke ang tabuk noklao berai tongo tei sinimai khitong rok kisa nai tongmani hingke obo hingke nahadi sung taklai no o sgango no char tangrimani tamni bagai hingke i norok nugui mankhana Chakamura abono kwsang rwna bagai hingke char kotoma khana tangkha norok bo nai di.
tabuk hingke ang thangai tongo pisoro kasing masala khonna bagai tini diboro mui songnai hingke sinnago kasing masala kari labani bagai dina bagai ang bongni nogo thangai tongo baisara sakpai ke tabuk pisara bang thaisuk takla torso ka marken bunchi chungsuka thaisuk kothok jatchawa pura pisongni mekito Tam tóc từ bác sĩ hành nhỉ? Cô là bác sĩ ăn quá vậy mà. Ăn xong rồi sao bơ? Mang sao hay kẹ, thầu rồi. Ăn tí ní sụt tí mang khá đấy. Ghép tí ní xin nó bắn đó. Chứ đâu nó bảo có tập hành hình đó phải được. Khali bu bada bar tong ma ki hansa sai me diba sai man le bota bo ri tang lai tong do ke a phaya ko a phai ken ke ko songna ba gai ken ke di boro tung nei hina ya non ha ko bang nang ya mui ka chen ba ga si bai tungan turi hai ge di po Baca, siapa deh guys ya? Pisoro nih kasih masalah kagaknya kayak kok, mau tahu nogo tuh nih yang teh kasih kotor soro tanah, ambong busuk khum kama kaja, yang mau ikut hanya hai funo itu ngomong no. Haike tabuk hingke ang pikoto soro sokwaijak hingke seng tabuk jana nai tonglayo roti sinamui hingke roti no tabuk no sapri baikya tui kutung bai norom ngui tongka roti bo hingke tabuk obono hulai shernai nang mang da kha go ba nang mang da kha thaju nang mang da kha Haike tabuk hingke bai di tangmani nai tongo ke boyang ri tagai tongo hingke ang bo asugoi nai tong khata bai ni rignai hingke ang thasuk duita tlanga nai kya ano kagoi bo thasuk khangmani duita tlangi chai di ni riwo ke ang obo dibora chanai ta Edako achar Nàng bắt khẩy dao con Cái phần mua chầu À chầu toàn là cái hết nắp ấy Donuts nó là những donuts microwave tao không có Tabuk hingke seng phaile ke yango ukiri bokak tamni bagai hingke kumusong aromui tongo ke sengno dek tu budini sawongke ba phaile ke bai hingke kokborok ase manai tongkha hingke tabuk te borom lanya hini sawota tam sanya guragda borok tini koita aman na lagi nasang Oh, bang khalase, na? Wow, balting dan mo. Kesa lagi apa orang mwkhwi? Mereka jalan gila moro, thali gulayo. Yang yak sur di tang, baru yak suran siang ke. Nang aromani ko, ate siang ya.